uthe kanti inene uSathana undiqhathile, uthe kanti ndigqwethwe ingqondo, ngoba uSathana xa ezawudestroy impilo yomuntu uqala amgqwethe isimo sengqondo. uSathana kayisebenzi impilo yomuntu engaqalanga ambonise ngalendlela afuna abone ngayo. Ndinqinelwa incwadi yeGenesis chapter number 3 elithi iBhayibhile kwathi noba uThixo sethethile wafika kowesifazane, wafika waqala wamgqwetha ingqondo, wamvula amehlo kwelinye icala. Lithi iBhayibhile xa embonisa ezi zinto uSathana wazikholwa lo wesifazane ukuba ezi zinto zilungile kwaye zasuka zathandeka, wanomdla kuzo kanti kukufa kwakhe. So uSathana wandibonisa izinto endandisithi kulo mhlaba ziligugu. Bafowethu, abakhulu bethu, omalume bethu, abazali bethu ababephila bezenza phambi kwethu, besikhuthaza ekuzenzeni. Ezinye zazo sasithi xa singazenzi sibonakale singabona abantu bokusizela. Kodwa wafika uYesu empilweni yami wandihlukanisa nezono. uYesu uthe xa ihlukanisa nezono impilo yami, yaqala impilo yami yaqonda, yaqala impilo yami yalungelelana. Zaqala zabuya izinto ebomini bami. Kwathi izinto ebendikade ndikhalisa abazali bengafumani ukuphumla ngenxa yazo, ngenxa yokuthobela nje izwi elifikele empilweni yami, kwabonakala utshintsho olukhulu olwenza utata adlule kulo mhlaba engqinile kwindawo endandizalwa kuyo, kuba unyana wami akaseyiyo into awayeyiyo. Umama wasweleka kunzima empilweni yami. Eyona ndlela endandinqila ngayo wasweleka umama. Ndikhumbula kwiveki awayizosweleka ngayo kwiveki ezayo, weva kuthiwa ndilele ngasendleleni, nditiphila ndizazi negama lam ukuba ndingubani. Kanti kwiveki elandelayo umama uzawumka kulo mhlaba. Wasweleka ekhala, kodwa utata wasweleka elibonile utshintsho empilweni yami. uYesu xa efikile uyayitshintsha impilo yomuntu. Wafika uyikwekwe, haleluya, wafika uYesu ndiyikwekwe eza kweluka. Ngeluka ndinoYesu, ndayohlala ebakhwetheni, ndangumkhwetha onoYesu. Endlini endandihlala kuyo kanye ebhomeni endandihlala kuyo, ngoba zandihlala endlini ndahlala ebhomeni. Ibhoma endandihlala kulo kwakusenza ubawu wethu osemazulwini. Kwakuqiniswe ngenxa zonke, kwenziwe zonke izinto. Ontangandini besiwe emagqirheni bomelezwa, baqiniswa, babotshwa. Kodwa iinarhumane zabenza balala, kwalala namntu ongazange aqiniswe, owayeqiniswe ligqirha lasaphezulu, ogama layo linguYesu. So yatshintsha impilo yami. Bantu balapha kanti ndivumele ndifakaze ngoJesu ofikayo. uYesu uyayifikela impilo yentombazana. uYesu uyayibamba andini-entertaini bantu basekhaya, nindincede ngoba into endiyifunayo ndifuna kulo mhlaba siyazi ukuba kunendoda eyahlatshwa, kunendoda eyafa, kunendoda eyangcwelekwa ngenxa yezono zethu, kunendoda eyathwala umvangedwa yethu, kukhona indoda eyalinyazwa ogama layo linguYesu. Asikho ukuzozazisa thina, kodwa sizokwazisa uYesu ukuba ikhona indoda phakathi kwamadoda aphakanyisiweyo eSouth Africa, phakathi kwamadoda aphakanyisiweyo ehle emhlabeni wonke. Kunendoda eyehle ezulwini. His name is Jesus. Isilapha uzofakaza ngayo. Uyayithintitha into engelutho, ayithathe ayihlalise ngamanene. Siyabathandazela Nkosi mababuye, Jesus. siyabathandazela Nkosi mababuye, Nkosi mababuye, siyabathandazela, siyabathandazela Nkosi mababuye.
Dicela sijonge le ncwadi egameni likaJesu Kristu ngokubhala yekaYohane egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Yohane chapter number 1 egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Sizawuthandaza ngoku egameni likaYesu Kristu. Dicela ke sifunde incwadi kaYohane chapter number 1 siqale ekuqaleni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sizawuhamba sobabini nalo muntu uzobe ndifundela ngegama likaYesu. Thank you Jesus. Ncwadi kaYohane ndiyasicela esisixhosa sitsha ngegama likaYesu egameni likaYesu. Ncwadi kaYohane esebhayibhileni ndicela sona egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus. iBhayibheli sifunda kwincwadi kaYohane ichapter number 1. Chapter number 1 verse number 1. Jesus. Ulizwi waba ngumuntu. Ekuqaleni kungekadalwa. Kuthiwa ekuqaleni kwakungekadalwa ngahlala phansi mntasekhaya. Wayeselekho ulizwi. Kwakukhona indoda ogama lwayo eyayibizwa ngokuba ngulizwi likaThixo. Ulizwi lo wayekunye noThixo. Kuthiwa wayekunye noThixo. Naye ngokwakhe enguye uThixo. Yena wayekunye noThixo kwasekuqaleni. Wayengekho ngaphansi kuThixo. Wayekunye noThixo enguye uThixo. Ayikho umprofeti othile kodwa wayekunye noThixo ekuqaleni. Wayekunye noThixo owesibini wayenguye Jesus uThixo. Izinto zonke Kuthiwa lolizwi izinto zonke zadalwa ngaye. Ngaphandle kwakhe akubanga khonto. Isiphiwa izinto zonke zabakho ngaye. Kuthi ukuthi nawe wabakho ngaye. Lo simzakalisayo wayekhona. Jesus. Umhlaba wawungekabikho. Ulizwi wayekhona kade. Jesus. Izinto zonke zabakho ngaye. Hallelujah. Ngamanye amazwi ayengekho yena akukho nto ikhoyo ngoba izinto zabakho ngaye. Indalo yonke yaba nobomi ngaye. Bese kuthiwa indalo yaba nobomi. Abukho ubomi ngaphandle kwale ndoda. Jesus. Igama layo uYesu. Akekho ngaphansi koThixo kodwa ungumqephe uqandiwe noThixo. Zonke izinto uThixo wazidedela kuye ukuba ibe nguye odalayo. Ngaphandle kwakhe akukhange kubekho nanye into. Kuthiwa indalo yonke yaba nobomi ngaye. Baza ababomi babalukhanyisa. Ngamanye amazwi ukuba umuntu akanaye uYesu akanabomi. Yes. Amen. Into eyenza ukuba sizoba apha kule ndawo kungenxa yokuba kubhaqwe endaweni yasesiphunzana ukuba kunabantu abaphila ngerisk. Ngoba wonke umuntu ophila ngaphandle kwalo izinto zabakho ngaye uhlele ngozini. Hayi Nkosi. Akukho nto imilayo, akukho nto iphumelelayo, akubikho nkqubela ngoba izinto zonke zenzeka kwakubakho yena.
Le ndawo sifunda kuyo ayiqalanga ngezinto, iqale ngayo. Le ndawo sifunda kuyo iqale yazisa yena, ingekazisi izinto ezibekho ngaye, kodwa iqale yaintrodusa umphuma nto zonke ukuba xa kukho lona umntu ezi zinto zilandelayo zezi zilandeliswa ubukho balo. Xa yangekho lona azibikho ezi zinto. Jesus. Hallelujah. Nabani na ongafike uxelela ngezi zinto zibekho ngaye, ngamanye amazwi uphambanisa izitya. Sizobuyisela iziciko ezimbizeni zazo, sizoalayina abantu necebo likaThixo. Akukho nto eyenzekayo engekho. Yes. Yebo siswami. Verse number 5. Siqhubeka kuyumva. Jesus. Izinto zonke zadalwa ngaye. Jesus. Ngaphandle kwakhe akubakho nto. Nathi sizodala izinto ngaye, ngoba iyodwa indoda enikezwe igunya lokuba xa kuthethelwa yona akukwazeki ezulwini kwasayinwa phantsi ukuba xa kwehla yona kwafika yona kahle ziyenzeka izinto. Zenziwa bubukho bakhe. Ngaphandle kwakhe akukhange kube khona into. Bantu baseziphunzana akukhange kube khona into. Siyiphazamile. Uthe xa efika kuMateyu wazoyilungisa, wathi ku-chapter number 6 verse number 33, wathi seek first the kingdom of God, funani tani ubukumkani, ngoba uKristu ubukumkani. Abantu abakholwa uYesu bathola ubukumkani, abantu abathola uYesu bathola ubundlalifa. Sinento zonke ngenxa kaKristu. Ngaphandle kwakhe akho. Siyakubeka izandla namhlanje, sikubeke ngomso, sikubeke nangalamini. Akuzuphumelela nto until uzibona uba uze xa ungenayo. Ufana nomntu kulo mhlaba ohambe ngembathanga. Xa uhamba ngaphandle kwakhe, hambe buzo uAdam wathi xa ebaleka yena kwavela ubuze bakhe, ngoba lapho engekho khona kuvela ubuze. Kuvela ubuze. Haleluya. Ngaphandle kwakhe, oh my God, zonke izinto kwakungase mntakamfake ngihlale kule ndawo. Zonke izinto, bantu basekhaya, zonke izinto, amakhaya azawulungiswa bubukho bakhe. Yintoni esiyidingayo siphunzana? Bubukho bakhe. Kwangase singamimvatha sithi Yesu fika, noma kungekafiki into, kodwa xa ufike wena. Ingakho sihlabelela ingoma yokunqoba singekawe, ngoba siunderstanda ukuba mkhulu ongakithi kunalowo sezweni. Kaya khona sinamandla okwenza zonke
zonke izinto. We only need Jesus. Sithi ngantoni uYesu? Sithi uYesu. Sithi uYesu. Sithi asidinge bashumayo sithi uYesu. Asidinge abantu sithi uYesu. Sihlangene nabantu uyaphotyaka into yethu. Sihlangene nabantu ba-introduce abantu kwa-introduce yena. Kwangase bendingacelanga negama lam, kodwa igama lam ndisicela ukuba noba ningathi kukhona into endiyenzile nindilande, ningazi ukuba ndandithe ndingowaphi ndizalwaphi, ninditreyise nditreyiseke, noba ndithemba into yodwa ukuba xa kukho yena akubikho vumba, xa kukho yena isono siyasala. Hallelujah. Sizothi sizokwenza ntoni apha? Uke wabuza uFilipu kukho amaJuda afuna uYesu, wabuza uba nifunani? Bathi sifuna uYesu. Wabathatha noEndraya wabasa kuYesu. Bathe xa befika kuYesu bathi Nkosi uYesu, khasibonise apho uhlala khona, sifuna ukuhlala apho uhlala khona. Bathi abanye besize emhlanganweni wePasika, kodwa babadela yonke into. Bathi siyihlanganyele ePasikeni, sazihlanganyela isevisi yasecaweni, kodwa saphuma sinjani. Asizanga Pasikeni, asisazanga kwisevisi esenziwa ngabantu. Sifuna uYesu. Sifuna uYesu. Sifuna uYesu. Sifuna abantu apha mama, abantu sikhathele sintshongo, sikhathele imilembelele, sikhathele simfundisho ezisekelezwe ngemfundisho zabantu nezithethe nje zabantu ezingasekelezwanga ngoKristu. Bantu basekhaya sidinga uYesu. Apha kulo mhlaba sawusinda ngoYesu, asizusinda ngenye into. Kuyasu! Wayekho. Kuyasu! Wayekho. Kuyasu! Amen! Wayekho. Jesus. Amen! Amen! Wayekho. Amen! Babungeka bikho. Amen! Babusenyanyeni. Hallelujah! Amen! Zamanzi. Yebabilo wayefundisa ngomoya phezu kwamanzi okho. Kwathi kumnyama kungekhonto. Wathi let there be light. Kwaqala kwaba khona, ngoba maye khona kuyalunga. Jesus. Jesus. Hallelujah! Jesus. Jesus. Come on! Jesus. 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 Yes. Jesus. Yes. Yes. Woo. Jesus. Yes. Have mercy. Jesus. Have mercy. Nobody undiscarded seated in young. The undiscarded seated in a body. If you make your sinners alone, Shabba. But the Yama must have been a free. Yes. Have mercy on me. Jesus. Have mercy. So sing the words. Jesus. One part. I'll sing the words. That's it, Lord.
Nansi indoda sibamba yona wasishumayela imadimona sithethela uYesu akuhlala uYesu sithi gudu manikini azikho ndala zombili sithethela yena usha konduki khululwa sithethela uYesu sithi ngena phakathi kwabo abufika kunezinto eziphoqayo siphoqiswa bubukho bakhe asizange zishumayela abathimoni asizange zishumayela prosperity uyahlophuza umuntu ongena Yesu lihlwempu ungokusizelwa kabamtawe ungabambanga Yesu sibambu Yesu sibambu Yesu nakho ukubanjwa nathi indoda yokugcinwa nathi iphotha yokwamukelwa nakho zonke izinto zabakho ngayo zonke izinto in him we move in him we live in him we found our being sifumana ukuthina thina kubuye ukuziqonda kwakufika uYesu yabuya ingqondo akufika uYesu wanyathela egirasi wafika kwindoda eyayizanywe ngendlela zonke iphethwe ngamadimoni yayizanyiwe ngemiqokelelwane neJobe kodwa yancedakala yasiwa kosiyazi yasiwa kubathandazeli wanyathela uYesu wangena uYesu wakanye yasa phambi kwakhe yafika yaguquka ngoba yonke imimoya iyaguquka izilimi zonke ziyaguquka amadolo emhlabeni ezilimi phansi komhlaba ayaguquka amamezi bayodwa kodwa uYesu inkosi uYesu inkosi. Nansi Nkosi amakhosi nabo umntobatho Jesu sindi siwami kodwa esifana nawe ushiye kunego ukushiya neculo elisha uhlabelela ingoma entsha uba nento yokuzukisa uzukise zingekalungi izinto kodwa uvakala uhlabelela babuza abantu uhlabele kanjani kungena kube ufike yena kufike yena wabantu basekama kufike yena bantu baseka kwangase sitsho kule ndawo sithi kuhluku sibona nokusonke kodwa engase ningadlula kuthi nize kulompiko osithuma ukuba sizoba lapha kule ndawo abantu basisihlangene abasishumayeli sahlangana nabefundisi kodwa impilo yethu kwangincedakale nathi indoda unchangeable changer his name is Dr. Jesus Yesu ubaba amahlombe Yesu ubaba izitshebe Yesu ubaba ongandweni sizelapha maphara sizelapha ongandweni sizelapha
Yesu amayelukazi alendawo siyawalanda ngegama lika Yesu siyawalanda ngegama lika Yesu Jesus ufike uYesu xa kwekusiphatha afike uYesu abantu behlulekile afike atobhala ufike ekuseni sebetha abantu kuphelile afike uYesu akunikeza amandla amasha Jesus izinto zonke zabakho ngaye verse number 10 khona mahasaya siyathandaza abantu basekhaya siyathandaza asizamzoni entertainer abantu basihlangene nezinto eziba entertainayo ngoba abantu basekhaya ayoshowle sisonele manzintombi sonele manje ukumelwa ngabantu besiqhobela izandla bekhalisa amakhaya kodwa babuyele ezonweni babuyele emanyaleni sanele ku-entertaina basizisa ivangeli ehlukanisa umuntu nezono mhlawumbe lento manifike kuyo yile kuba sizise ivangeli elithi kuyahlukwana asizisanga ivangeli ethi ku-right ayithi ku-right kuloko sisizisa ivangeli haleluya engathi iyalumeza kodwa inobomi sizisibe ekhahlayo kodwa inokudubila kuyo sizisibe ngathi iyahlaba kodwa inobomi kune-character kunento ezalayo izala intombi izala abafana hayi abafana bazintombi hayi amantombazana ngabafana siyabonisa ibuyisela umama bengumama ibuyisela utata bengutata uyayeba utata ukubhala esithubeni sizisiyesu obuyisela izinto ngomumo sisisiyesu uJesu bantu basekhaya andiyazi bakushunyelwa antoni apha kule mhlaba andazi bakushunyelwa antoni apha kule ndawo mama andiyazi andibazi abantu abashumayo kule ndawo kodwa sisisele into yiyo enceda impilo yomntu ade phala kwafika uJesu ngangimanikiniika athi ngangesaba nokuzinikela athi kodwa uJesu akazange asho lutho wavele wangithatha ngomsa wakhe uyathathana uyathwalana uyalondana uhamba nathi indlela yonke uJesu uye akufika thini kuqale kubekho ukukhala haleluya yabona lezi bayifike uyaye kuwehluse nyuku ufuna ukukhala uyayeka ngoba ukufika kukaYesu kufika kwelight uYohane kule ndawo verse number 5 kamfunda basekhaya verse number 5 yebo lukhanye bumnyame verse number 4 yebo yaba nobomnikaye baza ababomi bakhanyise eluntwini obobomi baqala bakhanyisela abantu ngoba phambi kokuba ufumane ukukhanya funeka uqala ufumane ubomi obobomi baba lukhanyiselo lwabantu haleluya ingakho hlabela athi akumnyama xa ukhona xa ekhona ubikho ubumnyama xa ekhona sisifuna isitye ebumnyameni asihambe sikhangela isitye ebumnyameni xa ekhona ubomi bethu buvele bukhanye nje haleluya that's why izinto zethu zihamba ekukhanyeni izinto zethu xa unoYesu ubomi bakho bubomi bokukhanya yebo verse number 5 yebo masabe sithi alukhanyiso lukhanya ebumnyameni yebo kwaye ubumnyama abuzange bukhanyise
ndicela ufunde kakuhle. Yebo. Kwaye ubumnyama. Yebo. Ukhanyiso lukhanya ebumnyameni. Kwaye ubumnyama abuzange bukoyise ukukhanya kwakhe. Yebo. Verse number 6. Yebo. uThixo wathuma umuntu othile. Ogama igama lomuntu yayinguYohane. Yena wasa kunqina. Into wayeyizela uYohane wayezongqina. Wayengqinela ukukhanya. Ukuze abantu abakholwa ngenxa yobungcwele bakhe. Yebo. Yena uYohane ngokwakhe. uYohane wayengelulo ukhanyiso. Abantu basekanjani ngoba silapha sizongqinela uYesu. uYohane wayengelulo ukhanyiso. Kodwa uYohane wayesongqinela ukhanyiso ukuze abantu bakholwe ngobungqina bukaYohane. Sikhona abantu basekhaya. uYohane wayengenalo uncedo lwabantu. Kodwa uYohane wayezomemezela ngendoda ephethe inkululeko yabantu. Nathi kule ntente, make no mistake, asincedi bantu kodwa simemezela uYesu onceda abantu. Simemezela uYesu otshintsha impilo zabantu. Ndiyamka kunini. Hallelujah. Iintente ezimezinje sike zahamba. Zawumemezela ukuthi wena uncedo lwakho apha. Nalo uncedo lwakho apha. Kodwa sokuxela uba le ntente ayinalo uncedo lukuYesu. Le ntente iseyile nje le. Yiyo nale nto xa kunofika abantu bayibabele le nto ngomlimi ngatsha iphela. Kodwa uYesu esimemezela apha nganotsha. Le ntente ingakrazuka nekrazulwe imimoya ngoba le ntente ayiloncedo kodwa uncedo ngolwesimemezela ngayo kule ntente. Sisimemezela uYesu bantu basekhaya. Simemezela uYesu. Haleluya. Asimemezela intente, simemezela uYesu. Bantu balapha thatha uYesu. Thatha uYesu. Thatha uYesu. Thatha uYesu. Yeka abantu thatha uYesu. Yeka intente thatha uYesu. Nafuya abantu kumalena iwe kuvukenye kodwa bangancedakali ngoba indaba ayikho sententeni, indaba inguYesu. uYesu. Ikhona abantu basekhaya. Jesus. Indaba ingobani? InguYesu. Oh my God. Onyana balapha neentombi zalapha ezixakileyo zizawuncedwa nguYesu. Abafowethu uSathane abaqwengayo, abatsalela kumadrugs, abatsalela etywaleni, abatsalela emibulweni bazawuncedwa nguYesu. Oodade bethu bawuncedwa nguYesu. Into yonceda oodade bethu, into ezakhupha oodade bethu emikapitelaniseni ekuhlalisaneni nguYesu. Akufika uYesu abazali bayeke ukuzalela eminye imizi. Kwakufika uYesu abazali batsho babe nabantwana. Abazali batsho balale nabantwana babo, balale bebazi ukuba babo akalali umzali umntwana onatheni esengamazi nokuphi. Kwakufika uYesu siyabuyisa imilo. Webantu basekhaya, nathi into eqoqa izimilo, nathi into elungisa amakhaya, nathi into evusa amakhaya afileyo. Amakhaya wethu ayagula, amakhaya wethu afile. Kuvuka usuka enhloko kuyoma ezantsi, uyagula usuka kudade kuyoma emntwaneni. Webantu basekhaya, sawufika ngoYesu.
Ayengekho uYesu ona 10 years ubheka ngapha, ona 14 years ubheka ngapha, ona 17 years ubheka ngapha, ona 19 ubheka ngapha. Nabazali baphume zabo indlela. Xa ufika ekhayeni kuvaliwe, abazali akekho waziyo uba omnye uphi. Kuzawudityanwa ekuseni, akubuzwana. Haleluya. Ngenxa kuba kukho Yesu, indawo engena Yesu ibhuqe ezidlala uSathane. Athi indoda evusa amakhaya, nakuvusa amakhaya, nakuvusa amakhaya. His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Jesus. Lomhlaba lapha uzawuncedwa nguYesu. Sengameda wena president. Bathi basemthatha. Uyasi. Uyasi. Yes. Jesus. Nakuvuka komsi. Nakuvuka umzimba uSathane uyatatazela. Ayikho into ehlupha ama-devil worship ngenguye uYesu. Ndingazimemezela zonke izinto bayengekamenyezela uYesu. Uyazola uSathane, uyahlala njengesiqhelo. Kodwa into emenza uSathane asheke, angabi sahlaliseka kungenxa yegama likaYesu. Kwakulahleka uYesu iqhawe sibakhona. Usathane angabethelwa nangubani. Kuthatha umntana wekholwa ayokhotyozwa umama esithi usiyakujulisa. Akhotyozwa umntwana afe. Kungena amadlozi, moya wobudlozi obungoma. Kungene emntwaneni wekholwa. Lithandaze ekuseni, livuke ekuseni lithandaze. Libizuye wovuthike. uSathane uthandaze endinothanda. Ngoba ayikho into ehlonishwayo kwelemimoya ingelilo igama likaYesu. Izinto zonke zabakho ngalo ezibonakalayo nezingabonakalayo zivela kuye. Ngomagunyo matshawe izilawuli zonke zabakho ngalo. uKristu yedwa othi akufika lithatha igunya ngokupheleleyo. Haleluya. Nakule ndawo sizothi uYesu makabuse. Bantu basekhaya, uxolweni asi mama. Oh my God, usindisiwe mama. Enkosi mama, usindisiwe mama. Unenkonzo mama, usindisiwe mama. Nkosi yami siyabulela ngamakhono, kodwa ngowasizanga amakhonweni.
siyabulela ngamakholwa siyiright into yenu lena kodwa sizanga kuni indaba ikufika abafowethu ababhubha ngaphandle into yenza ukuba singahloniphi sihambe siyezikaweni kungenxa ukuba siyasazi into esithunywe yona asithunywanga kumakholwa kodwa sithunywe kwabantu ukuthi bangongantweni abantu bakhatshelwe ngaphandle sizolandwe ngantweni sizolandwe nonimo andase kwangase kungaqokelela isidakwa sendawo kwangase kungaqokelela izinto ezinukayo ezinuka amakhwapha ezigcwele insento kuzogcwala zona apha kule ndawo uyesu wanele ngabantu abaright noba bakholwa right ngoyesu kodwa kunabantu abafuna ezulwini abantu abakhathelwe ngaphandle abantu abakhathelwe ngaphandle bafowethu bakhathelwe ngaphandle sizolanda bona oshanta mahasi sizolanda bona sizele bona sizele bona sizele bona sizele bona sizele bona sizele bona ukuba akekho uyesu empilweni yakho noma inkonzo unayo ukuba uyesu akekho bantakwethu bazali bami ukuba uyesu akekho ungokusizela ukuba uyesu awunayo ungokusizela noba iqhawe ikhona noba isikhundla sikhona kodwa uyesu xa akekho ngoba kuyakwazi ukuba isikhundla sibe khona kodwa uyesu angekho awe umuntu abuyele esikhundleni ecaweni kodwa engabuyelanga kuyesu ewe afunde avuka sithwala abuye lapho ebegqibele khona engabuyanga kuyesu abantu ngo-2020 bawile abaninzi abakhange babuyele ngesango babonakale sebephakathi abangena ngesango baye bamkhangela uyesu bahamba ngendlela zabo bayefuna amancedo kwezinye indawo babuya baqhubeka bebegqibele khona abayoqala ngoba kuyaqalela abantu basekhaya uyesu landwe ekuqaleni akalandwa phakathi ukuba wehlukane nayo indlela owangena ngayo ikwayiyo kungenwa ngayo uthe wabuza uNikodimo engumfundisi omkhulu wabuza ukuba ndikenza kanjani ukuze ndifumane ulawulo lukaThixo kodwa uyazala umuntu apha kule ndlela okungenwa ngayo kule ndawo akungenwa nje kodwa uyesu kukhona izihange ezihambe ngaphambili uthi zithi ezo zihange zithe noba ziyamemezela azamkelwa ngabantu ngoba ibisizihange uthi uyesu ndimi isango athi ndingumalusi olungileyo abonke abangena ngamo bafumana ubomi obungenasiphelo uyesu esingena ngaye asiqhubeki sonzakele kodwa siyabuyela sithi yesu qala kabutsha impilo yam ndinikela kuwe ihambe yahluleka endleleni yadlala amadimoni yadlala usathana yadlala ikanuko zenyama yawa ubuyele kuyesu ungekabuyele ecaweni ngekabuyele amakholwa ayakuthatha akubuyisele kwaoko amakholwa akuthatha akubuyisele ayikubuyisele amakholwa akakubuyiseli kuyesu akubuyisele enkqubeni yenkonzo akubuyiseli kuyesu uhambe iminyaka emininzi uhamba ungenayo uyesu kodwa usenza zonke izinto uphele phezu kwengcwaba ungakwazi ukuwelela ngaphesheya ngoba bonke abantu abangafikanga kuyesu abakwazi ukuba uthi akekho nomnye oya kuba wengayo ingalo ndimi isango ndimi indlela eya kuye ndimi ubomi ewe ndiyinyaniswa akekho namnye oyayo kuba wengayo ngoyesu sizovuselela apho ibilahleke khona masibuyeleni khona bendilibone kuyiwe liwele apho aliwelanga phaa liwele apho lithe xa lisiwa ndafika ndahamba kwindawo ebeliwe kuyo andiqhubekanga seliwile andigawulanga ngokuphindi seliwile ndifike ndahamba kwindawo eliwe kuyo loo bantu baseke liwile iinkokheli ziyaqhubeka zekusebenzisa liwile salundisebenzisa liwile meko ndinaso isiphiwo sokushumayela kodwa liwile ndinaso isiphiwo sokuhlabela kodwa liwile sizolanda abantu basekhaya uyani uyani
thini sisiyahlasenyuka bafowethu intente asagcwalele ezimemezela ngoyesu asagcwalele ngoba abantu baphakathi ecaweni bawe bephakathi ecaweni. Haleluya, amen. Emanduya halasa ikawu kawusiya ngaphandle ufike ungabafumani. That's why hallelujah, that's why ngekawe ufika kugcwele ezinkonzweni. The same man abadwala ezinkonzweni on Sunday is the same man abadwala ethaveni on Friday and Saturday. Kodwa solanda abantu basekhaya akunxilwa kuYesu, akujolwa kuYesu. Abantu abahlangana noYesu bahlukana nesono. Abantu abahlangana noYesu bahlukana amanyala. Haleluya, asijoli bese siyoshumayela, asinxili siyoshumayela. Yahlukwana kuYesu umnikeza wobomi. Sose ubufumane kwenye ndawo sose bafumane kwenye ndawo sose bayeka abashumayeli bangolewu kwakufika uYesu bayeka bangolewu bayeka abashumayeli bayeka bangamasoka kwakufika uYesu buyisa isimilo sizomemezela bantu balapha kanti ephume entweni zabantu buyelani kuYesu. Yes, Jesus. Zonke izinto zabakhona engekho yena khange kube khona. Verse number 10. Thank you, Jesus. Verse number 10. Yeah. Wafika yena ehlabathini. Jesus. Wafika ehlabathini. Hallelujah. Yeah. Wafika yena ehlabathini. Wafika ehlabathini. Kanti nangona ehlabathini nangoku apha kule ndawo ufikile. Ngoba xa bebabili behlangene egameni lakhe injongo zabo ingeke ukunqulana kodwa injongo zabo ikukunqula yena. Uthi ukhona. Haleluya. Nalapho ukhona wafika ehlabathini. Jesus. Yebo, nangona ihlabathi. Nangona ihlabathi. Masambe siswa. Nangona ihlabathi labakhona ngaye nje. Alenzanga ntoni? Alimqondanga. Nangona ihlabathi labakho ngaye nje alimqondanga. Yep. Verse number 11. Wasa kwela kowabo. Aze amawabo. Akamamkela uYesu. Verse number 12. Ngenxa yokuba abamqondanga. Baza abantu abamamkela kuba bamqondanga. Kodwa namhlanje sothi inkosi uYesu mayivula amehlo engqondo simqonde. Jesus. Siqonde lento kuba lamalingi siwazamayo, le migudu sizamayo, obubomi sibuzamayo, ulilize ukuzama kwethu ube ngekho yena. Sikhona abamqondanga masala verse number 12. Verse number 12. Yeah. Kodwa bonke abamamkelayo. Bonke abamamkela besinikele kuye ngokupheleleyo. Wabanika igunya lokuba ngabantwana bakaThixo. Jesus. Wabanika igunya lokuba kuthiwe bangabantwana bakaThixo. Kodwa eli gunya alifunyanwa nabangubani na? Alifunyanwa ngokuthi Nkosi uYesu ndiyakwamkela wenze laa nto ayenziwa ngabantu abangaphambili. IBhayibhile abamamkela bese bazinikele kuye ngokupheleleyo. Jesus. Sikhona into yokuba abantu bathi bamamkele uYesu kodwa bathi sebemamkele bangazinikeli kuye ngokupheleleyo.
Phakamisa isandla akusho uba uYesu umamkele Nkosi yami ngicela unyuse nje le nto zokulisa le akutsho ukuba xa uphakamisa isandla umamkele sibona xa uthatha istep sokuzinikela. Haleluya. Utamkhulu uba uhalu uzawunginqinela ukuba entombazaneni xa isiza kusiza umfana esithi kuyo le ntombazane ethembisa ngomtshato ayingomyeni wayo ngokuba le mfana ethembisile kodwa uba ngumyeni lo mfana xa elobole watshata. Uqale kuthiwe ngumyeni ke ngoku lo Kristu ngokunjalo ngawuphakamisa isandla isanokuba ndiyayiva le nto ndithetha ngayo kwaye ndiyayifuna kodwa ukuze sibona xa uzinikela kuyo sitsho sithi nene lona usindisiwe ngoba insindiso inento nokutshintsha kwesimilo. Ayonsindiso xa ubukade uhlala ngehlobo nangoku sefika uYesu seyilaa nto ubukade uyiyo engekafiki. uYesu xa efikile kuba khona inguquko kutho phela kwafika uJesu wandikhulula athi zaguquka izinto. Sizomemezela lo Yesu alimazi omenyezelwayo kumhlaba ukuba ukhona ngomnye makasingelwe phansi. Nditsho njengoPawulos uthi ndiyaphinda ndithi lo muntu uqalekisiwe ukuba ushumayelo lumidaba ingelulo ozo ngoba udaba olwayelwe esiphambanweni lunye. uYesu zangafele ezimali, uYesu zangafele ezi-BNB ezinkulu, zangafele zonke ezi zinto abantu baleqana senazo kodwa uYesu wafela izono ukuze abantu baphile kulo mhlaba behlukene nezono behlanganiswe noThixo ngoba into ehlukanisa umntu noThixo sisono. Usuka kwesono kuyabuya ubudlelwane bomntu noThixo. uYesu wazela loo nto emhlabeni. Jesus. Uthi ngimpilo thatha uYesu hlukane sona. Uthi ukulungele komini bakho thatha uYesu hlukane nesona. Abana ngaka abantu okuthatha uYesu kodwa ingxaki uhlukane sona kuyalahlwa abantu basekhaya. Haleluya. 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 Sikhona zonke izinto zabakho ngayo awuna choice ngaphandle kwakakhona. Sikhona into sekhaya asina choice nami na choice. Xa ndisuka leli Bhayibhile kwincwadi kaYohane chapter number 15 uthi njengokuba isebe lingenakuthwala ziqhamo lingekho semdileni uthi ngokunjalo nani xa ningekuma ninokwenzako. Aninakwenzana nizawuzama kodwa nizawuhluleka ngoba likho kum. Haleluya. So into ezakwenza ukuba izinto zenzeke kukufika kukaYesu. Ukuthi qapha kukaYesu ukuthi qapha kokusa yinkayesu yokusa le. Nathi indoda ethi xa ifikile kufika ukukhanya. Nathi indoda xa ifikile kufika inguquko. His name is Jesus. Siyathandaza sime ngeenyawo zethu. Siyathandaza. Liphakanyisiwe ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba. Igama likaYesu lona liphakanyisiwe ezulwini asisuthela xesha lakho lide sifuna nje ukwenza umthandazo nawe ukuba ukhona umuntu apha enkenteni namhlanje othi ngiyamfuna uYesu. Ungaselula isandla sakho kuloo ndawo kuyo. Nansi indoda etshintsha ubomi bomuntu.
Nkosi kusikelele mfowethu. Vala amehlo wakho, phakama isandla sakho. Oh my God, yazi ehlise izandla phakathi. Vala amehlo wakho. Ukuba ukhona uthi apha kule ndawo, mina ndifuna uYesu. Ndifuna uYesu. Ikawe ndinayo kodwa into engenayo uYesu. Ndiyakhonza ukukhonza kodwa into endiphulukane nayo nguYesu. Into endifunayo nguYesu. Bantu basekhaya, ukuba nithi xa engekho uYesu akukho nto iba khona, kusho ukuthi ubomi babumi ndawenye nje, kungenxa yokuba kukho indoda endingenayo. His name is Jesus. Ukuba ukhona ulapha sawuthandaza nawe. Nansi inhlahla zithathele, nabo ubomi zithathele. Ukuba ukhona ulapha, ado asizange uzomemezela kawe, asinakawe esizoyimemezela kule ndawo, sizomemezela igama likaYesu. Uhambe ubuye enkonzweni yakho uba unayo, uyokhonza kahle kunoYesu. Kuba ukhona, ngosiphakama isandla sakho. Nkosi uYesu ungene empilweni. Nkosi sikelele. Kuba ungasanga